Ripengrang, sakantiko rimchaksoa ia angni gitalgipa channel-ona aro gitalgipa video-ona. Angni bimingkon Lawrence M Sangma minga. Ia video-an ia channel-o skanggipa ong·enga. Dakeming ripengrang na·simang angni video-ko namnika ong·ode, angko dakchakatbo, angko ra·doatbo, aro video-rangko nie namnika ong·ode, na·simang subscribe ka·atbo, like ka·atbo, aro share ka·atbo. Aba na·simang gitawa ia channel-ko video-rangko upload ka·na gita man·gen. Na·simang badike name name dakenga, aba na·simang gita name dakpana gita na·simang dakchakanikosa nangenga. Dakeming channel gital ong·anigimin bang·e aganjawa, na·simangni dakchakaniko bi·na gitasan aro na·simangni support ka·aniko bi·na gitasan ia video-ko tariatenga. Na·simang dakchakaniko nangenga, na·simangni support ka·ako nangenga. Dakeming aba na·simang dakchakanichi mikkangchi namdape video-rangko tariatna gita man·gen. Name name dakana gita man·gen, na·simangni support-kosa nangenga, na·simang namnika ong·ode angna support ka·bo, dakchakbo. Jekdaba na·simang gita, apsan na·simang gita ong·na gita man·gen. Da·alni aganade ong·aigen, bang·e agan dongjawa, iana channel gital ong·animi skanggipa video ong·enga. Nisoenggipa sakantikon mitela.